Cadáveres. Bajo las matas, en los pajonales, sobre los puentes, en los canales, hay cadáveres. En la trilla de un tren que nunca se detiene, en la estela de un barco que naufraga, en una orilla que se desvanece, en los muelles, los apeaderos, los trampolines, los malecones, hay cadáveres. En las redes de los pescadores, en el tropiezo de los cangrejales, en la del pelo que se toma con un prendedorcito descolgado, hay cadáveres. En lo preciso de esta ausencia, en lo que raya esa palabra, en su divina presencia, comandante, en su raya, hay cadáveres. En las mangas acaloradas de la mujer del pasaporte que se arroja por la ventana del barquillo con un bebito a cuestas, en el barquillero que se obliga a ser garrapiñada, en el garrapiñero que se empana, en la pana, en la paja, ahí hay cadáveres. Precisamente ahí, y en esa richa de la que deshilacha, y en ese soslayo de la que no conviene que se diga ahí, en el desdén de la que no se diga que no piensa, acaso, en la que no se dice que se sepa, hay cadáveres. Empero, en la lingüita de ese zapato que se lía disimuladamente al espejuelo, en la correíta de esa hebilla que se corre sin querer en el techo, patas arriba de ese monedero que se deshincha como un buhón, y sin embargo, en esa K, que cómo se escribía, K, de qué, más, con todo, sobre todo, hay cadáveres. En el tepado de la que se despelmaza febrilmente, en la menea de la que se lagarta en esa yedra inerme, en el despanzurrar de la que no se abriga apenas, sino con un saquito, y en potiche de saquitos, y figurines anteriores, modas, pasadas como mejas muertas de las que hay cadáveres. Se ven, se los despansa divisante flotando en el pantano, en la colilla de los pantalones que se enchastran similmente, en el ribete de la cola del tapado de seda de la novia que no se casa porque su novio hay cadáveres. En ese golpe bajo, en la bajez de esa mofleta, en el disfraz ambiguo de ese buitre, la zeta de esas azaleas encendidas en esa obscuridad, hay cadáveres. Está lleno, en los frasquitos de leche de chancho con que las campesinas agasajan sus fiolos, en los fiordos de las portuarias y marítimas que se dejan amanecer como a escondidas con la bombacha llena, en la humedad de esas bolsitas, bolas que se apisonan al movimiento de los hay cadáveres. Parece remanido en la manea de esos gauchos, en el pelaje de esa tropa alzada, en los cañaverales, paja brava, en el botijo de ese guacho, el olor a matorra de ese juiz, hay cadáveres. Hay en el quejido de esa corista que vendía estrellas federales. ¡Uy! En el pateo de esa arpista que cogía pequeños perros invertidos. ¡Guau! En el peer de esa carrera cuando rumbea la cascada, con una botella de whisky ruso llena de vidrio en los breteles, en esos tan delgados hay cadáveres. En la finura de la modistilla que atara cintas don buraco hubiere, en la delicadeza de las manos que la manicura que electriza las uñas salitrosas, en las mismas cutículas que ella abre como en una toilette, en el corazón tan indeciso que clava preciosamente los alfiles en las caderas de la reina y en los cuadernillos de la princesa, y en el sonido de una realeza que se derrumba. ¡Uy! Hay cadáveres. ¡Yes! En el estuche de alcanfor del precho de esa bonita profesora. ¡Eco! En los tizones con que esa bonita profesora traza el rescoldo de ese incienso. Da en la garganta de esa ajorca o en lo mollejo de ese moretón atravesado por un aro en agua en ya. Hay cadáveres. En eso que empuja lo que se atraganta, en eso que traga lo que emputarra, en eso que amputa lo que empala, en eso que puta hay cadáveres.
ya no se puede sostener. El mango de la pala que clava en la tierra su rosario de musgos, el rosario de la cruz que empala en el muro la tierra de una clava, la corriente que sujeta a los juncos el pichido tin tin de un sonajero. En el gargajo que se esputa hay cadáveres. En la mucosidad que se mamosa, además en la gárgara, en la también glacial amígdala, en el florete que no se succiona con fruición porque guarda una orla de caca, en el escupitajo que se estampa como sobre en un pijo, en la saliva por donde penetra un elefante, en esos chistes de la hormiga, hay cadáveres. En la conchita de las pendejas, en el pitín de un gladiador sueño, en el florín de un perdulario que se emparrala en unas brechas, en el sudario del cliente que paga un precio desmesuradamente alto por el polvo, en el polvo hay cadáveres. En el desierto de los consultorios, en la polvareda de los divanes inconscientes, en lo incesante de ese trámite, de ese proceso en hospitales donde el muerto circula, en los pasillos donde las enfermeras hacen shhh con una aguja en los ovarios, en los huecos de los escaparates de cristal de orquesta donde los cirujanos se travisten de hombre drapeado, las zarigüeyas de desechos, donde tatúase, o tajéase, o paladea un paladar en tornos, hay cadáveres. En las canastas de mamá, que alternativamente se llenan o vacían de esmeraldas, canutos, en las alforzas de ese bies que ciñe, algo de más, esos corpiños, en el azul lunado del cabello, gloriamar, en el chupazo de esa teta que se exprime, en el reclinatorio, contra una mandolina, salamí, pleta de tersos caños, hay cadáveres. En esas circunstancias, cuando la madre se lava los platos, el hijo los pies, el padre el cinto, la hermanita la mancha de pus que, bajo el sobaco que va creciente, hay cadáveres. Ya no se pueden numerar. En la pequeña riela de ceniza que deja mi caballo al fumar por los campos, o por los aras, harás de cuenta de que no hay cadáveres. Cuando el caballo pisa los embonchados pólveres, empenachado se hunde en los forrajes. Cuando la golondrina, tera, vola en circuitos como un gallo, o cuando la bondiola, como una sierpe leche de cobra, se disipa, los miradores llegan todos a la siguiente conclusión: cadáveres. Cuando los extranjeros, como crápulas, se les ha volado la papisa y la manotean a dos cuerpos, cómplices, arrodíllanse debajo la estatua de una muerta y ella es devaluada, hay cadáveres. Cuando el cansancio de una pistola, la flacidez de un ano ya no pueden, el peso de un carajo, el pis de un palo borracho, la estirpe real de una azalea que ha florecido roja como un cervo o un cervio, cuando un paje la troncha calmamente a dentelladas, cuando la va embutiendo contra una parecita y a horcajadas chorrea ahí, hay cadáveres. Cuando la entierra levemente y entusiasmado por el suceso de su pica más, atornilla esa clava, cuando mecha en el pistilo de esa carroña, el peristilo de una carroza chueca, cuando la va dando la vuelta para que rase todos los lunares o sitios, hay cadáveres. Perrufas, alforranas de teflón, macarios muermos, cuando sin acribilla, acrisola, ángeles miriados de peces espadas, mirtas acnéicas o solo adolescentes, doloridas del dedo de un puntapié en las várices, torreja de ubre, percal crispado, romo clit, hay cadáveres. En el país donde se yuga el molinero, en el estado donde el carnicero vende sus lomos al contado y donde todas las ocupaciones tienen nombre, en las regiones donde una piruja voltea su zorrito de Banlon,
la huelen desde lejos, desde antaño, hay cadáveres. En la provincia donde no se dice la verdad, en los locales donde no se cuenta una mentira, esto no sale de acá. En los meaderos de borrachos, donde aparece una pústula roja en la bragueta del que orina, esto no va a parar aquí. Contra los azulejos, en el vano, de la 14 o de la 15, Corrientes sí, Esmeraldas, hay cadáveres. Y se convierte inmediatamente en la cautiva. Los caciques le hacen un enema, le abren el cru para sacarle el chico. El marido se queda con la nena, pero ella consigue conservar un escapulario con una foto borroneada de un camarín donde hay cadáveres. Donde él la traicionó, donde la quiso convencer que ella era una oveja hecha rabona, donde la perra lo cagó, donde la puerca dejó caer por la puntilla de boquilla almibarada unos pelillos almizclados, lo sedujo, hay cadáveres. Donde ella eyaculó, la bombachita toda blanda, como sobre un bombachón de muñequera, como en un cáliz borboteante, los retazos de argolla flotaban en la solución humectante. Método agua por agua, ella se lo tenía que contar, hay cadáveres. El feto criándose en un arroyuelo ratonil, la abuela afeitándose en un bols de lavandina, la suegra jalándose unas pepitas de sarmiento, la tía volviéndose loca por unos peines encurvados, hay cadáveres. La familia hurgándolo en los repliegues de las sábanas, la amiga cosiendo sin parar el desgarrón de una calada, el gil chupándose una yuta por unos papelitos desleídos, un chongo cuando intentaba introducirla por el caño de escape de una combi, hay cadáveres. La despeinada, cuyo rodete se ha raído por culpa de tanto rayito de sol, tanto clarito, la martinera, cuyo corazón prefirió no saberlo, la desposeída, que se enganchó los dientes al intentar huir de un taxi, la que deseó, detrás de una mantilla untuosa, desdentarse para no ver lo que veía, hay cadáveres. La matrona casada, que le hizo el favor a la muchacho pasándole un buen punto, la tejedora que no cánsase, que se cansó buscando el punto bien discreto, que no mostrara nada, y al mismo tiempo diera a entender lo que pasase. La dueña de la fábrica, que vio las venas de sus obreras urdirse táctilmente en los telares y daba esa textura acompasada, lila, la lianera, que procuró enroscarse en los hilambres, las púas, hay cadáveres. La que hace años que no ve una pija, la que se la imagina como aterciopelada en una cuna o cuña, Beba, que se escapó con su marido, ya impotente, a una quinta, donde los vigilaban con un nazo o con un martillito en las rodillas, le tomaron los pezones con una tenacilla. Beba era tan bonita como una profesora. Hay cadáveres. Era ver contra toda evidencia, era callar contra todo silencio, era manifestarse contra todo acto, contra toda lambida era chupar. Hay cadáveres. Era, no le digas que lo viste conmigo porque capaz que se dan cuenta. No le vayas a contar que lo vimos porque a ver si se lo toma a pecho. ¿Acaso? No te conviene que lo sepa porque te amputan una teta. Aún, hoy asaltaron a una vaca. Cuando lo veas, hacé de cuenta que no te diste cuenta de nada y listo. Hay cadáveres. Como una muletilla se le enchufaba en el pescuello. Como una frase hecha le atornillaba los corsets, las fajas. Como un titilar olvidadizo. Eran como resplandores de mangrullo. Como una corbata se avisora, pinche de plata. Así hay cadáveres. En el campo, en la casa, ahí hay cadáveres. En el decaer de esta escritura, en el borroneo de estas inscripciones, en el difuminar de estas leyendas, en las conversaciones de lesbianas que se muestran la marca de la liga, en ese puño elástico hay cadáveres. Decir en
¿No es una maravilla? Una pretensión de centramiento, un centramiento de lo céntrico, cuyo forward muere al amanecer y descompuesto de el túnel hay cadáveres. Un área donde principales fosas, un loro donde aristas enjauladas, un pabellón de lolas pajareras, una pepa trincada en el cubismo de superficie frívola. Hay cadáveres. Yo no te lo quería comentar, Fernando, pero esa vez que me mandaste a la oficina a hacer los trámites, cuando yo cruzaba la calle, una viejita se cayó por una biela y los carruajes que pasaban con esos crepés tan anticuados, ya preciso, te dije, de otro pantalón blanco. ¿Vos creés que se iban a detener, Fernando? Imagina, hay cadáveres. Estamos hartas de esta reiteración y llenas de esta reiteración estamos. Las damiselas italianas pierden la tapita del Luis XV en la boca. Las modelos del partido polaco no encuentran los botones, el escote cerraba por atrás en la matanza. Cholas baratas y envidiosas, cuya catinga no compite en Quilmes. Monas muy guapas en los corsos de Avellaneda. Barracas. Hay cadáveres. ¡Ay! No le digas nada a doña Marta, ella le cuenta al nieto que es colimba. Y si se entera Missy Amalia, que tiene un novio federal, y la que paya, si callase, la que bordona, arpona, y a la vitrolera, que es botona, ni al lustrabotas, cachafaz, ni a la que hace el género volante. ¡Ni! Hay cadáveres. Féretros alegóricos, sótanos metafóricos, pocillos metonímicos, explícito. Hay cadáveres, ejercicios, campañas, consorcios, condominios, contractus, hay cadáveres, yermos o luengos, posis o westerleys, rouge o sombras, tablas o pliegues, hay cadáveres. Todo esto no viene así nomás. ¿Por qué no? No me digas que los vas a contar. ¿No te parece? ¿Cuándo te recibiste? ¿Militaba? ¿Hay cadáveres? Saliste sola, con el fresquito de la noche. Cuando te sorprendieron los relámpagos, no llevaste un saquito y hay cadáveres. ¿Se entiende? Estaba claro. ¿No era un poco de más para la época? Las uñas azuladas. Hay cadáveres. Yo soy aquel que ayer nomás. Ella es la que veíase el arpa en alfombrada sala, Villegas hay cadáveres. ¡Cadáveres, cadáveres, cadáveres, cadáveres! ¿No hay nadie?, pregunta la mujer del Paraguay. Respuesta: no hay cadáveres.